Le, a si ahcun, maw, kan thok cih mai ding, dingfelnak ti a si, kan thusim dingmi hi. Minung kan nunnak ah hin, kan bulpak nunnak khalah siseh, cule kan innsang khalah siseh, pawlkom ah kawhhran khalah siseh, kan ṭulmi cu dingfelnak hi a si. Asile himi dingfelnak timi hi ziangtin kan nei thei ding timi kha kan zoh tlang ding. Dingfelnak nun timi kan neih theinak dingah cun a hmaisa bik ah cun Khrih dungthluntu ṭha kan si hmaisa a ṭul. Ziangahtile Jesuh Khrih lawng hi kan dingfelnak cu a si. Minung cu zohman a dingfelmi kan um lo. Kan zaten misual kan si i kan sungah in ṭhat lonak hlir a khat, mi huatnak siseh, mi iksiknak a phunphun kan sungah a khat a si. Asinain minung kan si i minung nunnak thaw kan neih sung hmuahhmuah ahcun himi kan sung i ummi sualnak hi an hlo dah lo ding. Amah lawngte Pathian a zumtu le Pathian a theitu le Pathian i minung pawl cu cuih kan sungah hin sualnak um hman sehla, himi kan sung i ummi sualnak pawl hin in control nawn lo i, kan sung i ummi Khrih sawn in control tikah cu Khrih thawng mi dingfel kan si theinak cu a si. Kan bulpak nunnak ah hin dingfelnak nun timi kan neih a si ahcun khui hmun khui ram kan thleng a si khalah mi zummi kan si ding i mi rinsanmi kan si thei ding a si. Dingfelnak nun timi kan neih lo a si ahcun kan thlennak hmun le ram ah remnak tuahtu si loin buainak tuahtu sawn ah kan cang thei. Kawhhran khalah siseh, cun pawlkom, innsang, bulpak nunnak khalah siseh la, ti a phunphun ah, pakhat le pakhat hna in ṭuantlangter theitu le in funkhawm theitu cu dingfelnak hi a si. Khrih hnen sin a rami lawng a si i, cuti vekin kan nunnak ah dingfelnak timi kan nei lo a si ahcun mitui kan ti zo bangtukin kan thlennak hmun kip ah buainak lo le remlonak tuahtu kan si ding a si. Cuihsin dingfelnak timi hin hlawhtlinnak hmun ah in hruai. Dingfelnak kan neih lo a si ahcun hlawhtlinnak kha kan ngah thei lo ding. Mi ṭhenkhat dingfel lo zetin, hnawhthuh tahratin maw ti, hlawhtlinnak tla an ngah men thei nain rei daih cuang lo ding, thuh thei tla si fawn lo i, ni khatkhat ah a lang suak sal thotho ding. Himi dingfelnak hi minung kan nunnak ah himi tu kan sim zo bangtukin ti, a thupi ngaingai i hlawhtlinnak in ngahtertu lawng si loin, mi upat kan si theinak tla a si. Mi rinsanmi kan si theinak tla a si. Cun mi tla in zum ngam ding. Asinain mitui ka ti zo bangtukin dingfelnak timi nun kan neih theinak dingah cun Khrih dungthlun ṭha kan si hmaisa ṭul timi kha pakhatnak ah sisehla. Cucu kan Bawipa in duhsakmi tla a si tio. Tuah mino kan si i, kan kiangkap ah hin sualnak phunphun hmuh ding a um, theih ding a um. Asinain kannih cu Pathian fate kan si hrangah cubangtuk cu kan hrial dingmi hrimhrim an si. Pathian fate kan si zo ruangah kan kiangkap i ummi sualnak pawl hi tuah thei kan si nawn lo. Ziangahtile kan sung i ummi Khrih a si bangtukin kan nunnak ah Khrih i lalnak co dingmi kha a si. Curuangah ziang thil kan tuah khalah siseh, khui hmun kan thleng khalah siseh, a pakhatnak ah Pathian kan thei i, Pathian thu kan duh taktak a si. Dingfelnak thu a nungmi kan si ahcun mi rinsanmi kan si thei ding. Khrih dungthluntu ṭha si in dingfelnak thawn a nungmi rinsan tlak mino kan si ding hi Bawipa in duhsakmi a si. Cucu Bawipa in duhsakmi cu kanmah hrang khalah a si. Pathian thu vek i kan um tikah Pathian thu in hruai ding i, cun Pathian thu thawng dingfelnak kan si ding. Himi hi Pathian thu a poimawh zia kha malten, khi ka von rel leh ta ding i, Jeremiah sung khalah kan hmuh theimi cu, in hawl ding i in hmu ding. Nan thinlung taktein in hawl taktak ahcun, tiah a ti. Pathian thu hi kan thinlung taktein kan hawl taktak ding i, Pathian khal in kan hrangah a ong ringring maw? Pathian hi, kan hrangah cun a ready ringring a si. Kan nunnak ah hin dingfelnak nun timi kan neih theinak dingah cun Khrih dungthluntu ṭha kan si a ṭul. Cutin Khrih dungthluntu ṭha kan si i leitlun ah hin, Pathian thu a thlun i a duh taktaktu kan si ahcun dingfelnak thawn kan nung ding, khuitawk khui hmun ram, khui ram kan thleng a si hmanah mi rinsanmi, mi zumtlakmi mino, Khristian mino, Khrih mino kan si thei ding a si. Asile tampi ka lungawi, cu zat kha sisehla.